ma ei ole oma elus mitte kunagi maksnud ühtegi elektriarvet, ühtegi gaasiarvet või ma ei tea, mis iganes. Mina olen Angeelika Mikk ja olen vabakutseline ooperilaulja ja näitleja. Minu pere on viieliikmeline, minu abikaasa Rein, minu 19-aastane tütar Ingel, minu 9-aastane poeg Ingmar ning veel hetkel 4-aastane poeg Joonas. Tänaseks on septembris tulnud mul päris palju huvitavaid projekte, nii etendusi kui kontsert, kui konkurss, kui ka septembris läheb üks laps 3. klassi mul ja teine laps lasteaeda. Sellest suhteliselt tavalisest septembrikuust on siis kujunenud väga töine, väga huvitav sügis. Vaatame, kui põnevaks ma seda teie jaoks suudan teha. Mõtteid on mul palju. Kuidas seda kõik läbi interneti teieni tuua ja ma tahaks, et teil oleks sinuga koos huvitav, võib-olla leida ka erinevaid internetist leitavaid võimalusi, et see oleks nagu teile ka mõtteid ja ideid anda. Aga ma ootan väga suure põnevusega seda septembrit. Tšau!